uni kabeza nyine Kanore turamubwira umunyavyaha nawe tukubwira umwere umugabo wawe bizotuma kwizera hama Kanore amwirukane. uno musi hari umuntu yakuzaniye rapport iyo rapport ntushobora kuyimenya mvuga umugore uwo mama Yvette azi uriko urantera ubwoba umbwira isobanurira bino bibazo byose uriko urambaza ivyo bishoboka bite erega kubivuga biroroshe ariko kubishira mu ngiro ivyo nariko ndabona neza. Maya yaje kirazira kwerekana amenyo ebushpa tumaze tindwe sokwe soma icyo utazi naguhaye magaze Eric Tayer. Oho, icyo nawe ushobora kuba utakizi. Wowe ufise atelier de couture, woba wikorera ku giti cawe cyangwa ukorera mu makoperative. Kaze muri magasin Eric Tayer, uzohasanga ivyankenerwa vyose bizogufasha mu mwuga wawe. Muri magasin Eric Tayer, uzohasanga amamashini y'ubwoko bwinshi, machine à cornerie, machine à broderie, machine à serfilage baby lock, machine à serfilage simple, machine à zigzag, machine butterfly, machine singer, machine papillon, machine à boutonner, hari n'abapiyesi doshaje y'izo mashini zose ndetse n'ibindi bikoresho byose umutayera akenera. Woba wifuza kurangura cyangwa kugura igikoresho kimwe muri ivyo twavutse? Nyarukira muri magasin Eric Tayer wicagura igikoresho wifuza. Magasin Eric Tayer iri mu gisagara ca Gitega, neza na neza harabana na hompo yo ku Ngoma, kwibarabara rikatira mu ishatanya hampande y'umusigiti w'Abarabu. Ukaba wifuza kugira ico ubaza? Hamagara kuri nimero 79 193 329. Magasin Eric Tayer irahari ku bwanyu.